Now you can sing all the 14 swaravalis with us by looking at your book with 3 degrees of speed from the beginning. Sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa dha ni sa ni da pa ma ga re sa. Now second swaravali. Sa re sa re sa re ga ma sa re ga ma pa dha ni sa sa ni sa ni sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa sa re sa re sa re ga ma sa re ga ma pa dha ni sa sa ni sa ni sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa sa ri sa ri sa ri ga ma sa ri ga ma pa dha ni sa ni sa ni sa ni da pa sa ni da pa ma ga re. Now third one. Sa ri ga sa ri ga sa ri sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa re ga sa re ga sa re sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da sa ni da sa ni sa ni da pa ma ga re sa. Now fourth one. Sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa re ga ma sa re ga ma sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa. Now fifth one. Sa re ga ma pa sa re sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma sa ni sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa sa re sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa sa re sa re ga ma pa dha ni sa sa ni da pa ma sa ni da pa ma ga re sa. Now sixth one. Sa re ga ma pa dha sa re
Sarigama pa dha ni sa sa ni da pa ma ga sa ni sa ni da pa ma ga ri sarigama pa dha sari sarigama pa dha ni sa sa ni da pa ma ga sa ni da pa ma ga ri sa sari ga ma pa da sari sari ga ma pa da ni sa ni da pa ma ga sa ni da pa ma ga ri sa. Now seventh one. Sa re ga ma pa da ni sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga ri sa ni da pa ma ga ri sa sa re ga ma pa da ni sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ma pa da ni sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga ri sa ni da pa ma ga ri sa. Now eighth one. Sa ri ga ma pa ma ga ri sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa ma ga ri sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ma pa ma ga ri sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa da ni sa ni da pa ma ga ri sa. Now ninth one. Sa re ga ma pa ma da pa sa re ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ma pa ma dha pa sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga ri sa ri ga ma pa ma dha pa sa ri ga ma pa da ni sa sa ni da pa ma pa ga ma sa ni da pa ma ga ri sa. Now tenth one. Sa re ga ma pa ga ma pa pa ga ma pa ma ni da pa ma ga ma ga ri sa ri ga ma pa ga ma pa pa ga ma pa ma ni da pa ma ga ma pa ga ma ga ri sa ri ga ma pa ga ma pa pa ga ma pa ma ni da pa ma ga ma pa ga ma ga ri sa. Now 11th one. Sa ni da ni da pa da pa ma pa pa ga
pada ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa ni da ni da pa da pa ma pa pa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa ni da ni da pa da pa ma pa pa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa. Now 12th one. Sa sa ni da ni ni da pa da da pa ma pa pa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa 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 ni da ni ni da pa da da pa ma pa pa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa sa ni da ni ni da pa da da pa ma pa pa ga ma pa da ni da pa ma ga ma pa ga ma ga re sa. Now 13th one. Sa re ga re ga ga ma pa ma pa da pa da ma pa da pa da ni da pa ma pa da pa ma ga re sa sa re ga re ga ga ma pa ma pa da pa da ma pa da pa da ni da pa ma pa da pa ma ga re sa sa re ga re ga ga ma pa ma pa da pa da ma pa da pa da ni da pa ma pa da pa ma ga re sa. Now 14th one. Sa re ga ma pa pa da da pa ma ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa sa re ga ma pa pa da da pa ma ma pa da ni sa sa ni da pa sa ni da pa ma ga re sa re ga ma pa pa da da pa ma ma pa da ni sa sa ni da pa ma ga re sa.